Ырӑ вӑхӑт пултӑр, черетлӗ эрне вӗҫленсе пырать, эппин хӑнӑхнӑ йӑлапа иртнӗ кунсене аса илетпӗр. Тус-тӑванӑм, ҫакна эс ан ман, ҫӗр ҫинче асли ҫук ҫӑкӑртан. Паян республикӑри пур районта та вырмана пуҫӑннӑ. Урпа, ыраш, тулӑ, хир карапӗсене ҫак культурӑсен уйӗсенче ишнине курма пулать. Хальлӗхе пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 30 000 ытла гектар ҫинче ҫулнӑ. Вӗсенчен 7 000 ҫӗрпӳсемпе Елчӗксен тӳпи. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, 67 000 тонна тӗш-тырӑ пӳлмене кӗнӗ е сутлӑха кайнӑ. Хуҫалӑхсенче чи малтанах кӗрхи тулла тӗшӗлеҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнче 9 000 тонна ытла хатӗрленӗ. Пӑрачкавпа Вӑрмарсен кӑтартӑвӗ 4 000 тоннӑран иртет. 14 районта ыраш уйӗсенче комбайнсем ӗҫлеҫҫӗ. Патӑрьелӗнче, Канашра, Куславккара, Елчӗкре тата Шупашкар районӗсенче урпа хирне тухнӑ та ӗнтӗ. Хальлӗхе тӗш-тырӑн вӑтам тухӑҫӗ ытлах савӑнтармасть-ха, гектартан 23 центра яхӑн тухса пырать. Пӑрачкавсен кӑтартӑвӗ вара 30 центрпа танлашать. Пахча ҫимӗҫ пухма та ӗлкӗрмелле, ку енӗпе куславккасем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Красноармейски, Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Шупашкар районӗсенче те пахча ҫимӗҫ пухаҫҫӗ. Ӗҫе 23 гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Кӗрхисем валли 42 000 ытла гектар ҫӗр хатӗрленӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтринчен чылай ытларах. Манӑн ӗҫтешсем ҫак кунсенче темиҫе хуҫалӑха та ҫитсе килчӗҫ. Тӑвай районӗнчи Вячеслав Николаев фермерӑн 700 гектар лаптӑкран тӗш-тырӑ пуҫтармалла. Шел те, хальлӗхе тухӑҫ пысӑках мар. Чылай ҫӗрте ҫумӑрсем ҫителӗклӗ пулман. Ҫак сӑлтавпах вырма та пӗлтӗрхинчен маларах пуҫланнӑ. Ҫӗр ӗҫӗнчи кӑҫалхи уйрӑлӑмсем ҫинчен Алексей Зотиков корреспондент каласа кӑтартать. Хуҫалӑхра вырма 3-мӗш кун пырать. Хальлӗхе кӗрхи тулла пуҫтараҫҫӗ. Кӗркунне 200 гектар акса хӑварнӑ. 7 метр сарлакӑш илекен хир карапӗ уя пӗр кунта самай тасатать. Урожайран килет. 50 гектар та вырма пулать, 30 гектар та вырма пулать. Если урожай вӑйл тӗкке, сахалтарах унран. Урожай слабӑрах тӗкке, ытларах вырма пулать. Хуҫалӑхра 2 хир карапӗ. Пӗрне пӗлтӗр туяннӑ. Тӑкакланӑ укҫан 40%-не патшалӑх тавӑрса панӑ. Ҫӗнӗ техникӑпа ӗҫе кӗске вӑхӑтра пурнӑҫлама май пур. Ҫӗмрӗлмест, ӗҫлекеншӗн те меллӗ. Ҫанталӑкӗ шӑрӑх, комбайн ӑшӗнче кондиционер пур. Ӗҫлеме лайӑх, удобно. Техникӑсем ҫамрӑккисем туянатпӑр, 40% йӳнӗрех илетпӗр пӗрне. Ун пекки ниҫта та пулман. Вот Тутар Республикинче вӑл давно, тахҫанах пулса ун пеккисем. Эпир ун ҫинчен только ӗмӗтленнӗ. Только ӗмӗтленнӗ. Вот халь пирӗн ӗмӗтсем, мӗнле калас, вот, пурнӑҫ лайӑх еннелле пулса пырать темелле ӗнтӗ. Ҫӗнӗ техникӑсем туянма пулать уже, 40% каялла параҫҫӗ если. Вӑл укҫа вӑйӑхӗ урӑх техника туянма пулать. Хуҫалӑхра пӗтӗмӗшле 1000 гектар ытларах ҫӗр лаптӑкӗ. Вӗсенчен 700 гектарне тӗш тырӑ йышӑнать. Кӑҫал пӗр гектартан 45 центнертан кая мар илме палӑртнӑччӗ. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑни чӑрмантарчӗ, тет Вячеслав Николаев. Акатуй пирӗн районта 12-мӗш июньте пулчӗ. Ҫав вӑл кун ҫумӑр ҫурӗ, унтанпа пӗр ҫумӑр та ҫуккӑ. Ҫитӗнсе ҫитмесӗр типсе ларчӗ тырсем. Вот 45 центнер илмелле япала халь вӑтӑр пил, вӑтӑр пилӗк илетпӗр пуль тесе шутлап-ха ӗнтӗ. Урпасем ҫитӗнсе ҫитмесӗр калчӗ. Урпа ҫитӗнсе ҫитсен пуҫне усать. Ак пирӗн аккумик тӳрӗ ларсах уже типсе лараҫҫӗ. Нӳрӗ ҫуккӑ ҫӗр ҫинче. Вячеслав Николаев хуҫалӑха 30 ҫула яхӑн ертсе пырать. 5 гектартан пуҫланса кайнӑ предприяти халь ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Хӑйсен вӑйӗпе кунта тырӑ управӑшӗ ҫӗклеҫҫӗ. Ӑна та тумалла, вырмана та ирттермелле. Ҫӗр ӗҫченӗн кану кунӗ ҫук. Ҫанталӑк ирӗк панӑ чух унпа туллин усӑ курмалла, тет Вячеслав Николаев фермер. Ӗне тытакансене ӑшӑ кунсем ҫитсен ҫулсеренех пӗр ыйту канӑҫ памасть. Сӗт хакӗ. Чӑваш Республикинче кӑна мар, Раҫҫейри мӗнпур тӑрӑхра чакать вӑл. Чӑваш Ен правительстви ӗне тытакансене пулӑшма иккӗмӗш ҫул ӗнтӗ субсиди уйӑрать. Кӑҫал тӗрев укҫине хушма хуҫалӑх тытакан 35 пине яхӑн ҫын илме пултарӗ. Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе ҫирӗм ултӑ пин те тӑватҫӗр ӗне тытакана 138 миллион тенкӗ ытла куҫарса панӑ та ӗнтӗ. Ку планпа палӑртнин сакӑрвунтӑватӑ проценчӗ. Халӑхран пухакан сӗт хакӗ ҫулла чакнӑ чухне ку тӗрев пушшех те вырӑнлӑ. Сӑмах май, кӑҫал вара халӑхран сӗт пухассин хакӗ ытлах пӗчӗкленмен. Нумай ҫӗрте ӳснӗ те. Районсен кӑтартӑвӗсем тӑрӑх хальхинче ҫынсенчен литрне вӑтамран вунсакӑр тенкӗ те вунӑ пуспа пухаҫҫӗ. Ку пӗлтӗрхи ҫак вӑхӑтри кӑтартуран 24% ытларах та. Элӗк районӗнче ку эрнере сӗт хакне пӗр тенкӗ ӳстернӗ пулсан, Шупашкар районӗнче тӳрех икӗ тенкӗ таран чакарнӑ, вӑтамран вунултӑ тенкӗпе туяннӑ. Район администрацийӗ ҫине тӑнипе сӗт пухакан усламҫӑсем ҫитес уйӑхран ҫынсене ытларах тӳлеме шантараҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пур регионӑн та ҫулталӑк вӗҫӗччен ӗҫсӗррисен хисепне кӑшӑллӑ вирус пуҫланичченхи шая ҫитермелле тесе палӑртнӑччӗ. Чӑваш Енре паян ҫак енпе тимлесе ӗҫлеҫҫӗ. Чӑвашстатӑн малтанхи кӑтартӑвӗсемпе кӑҫал ӗҫсӗррисен шайӗ 6,1 процентран 4,9 процент таран чакнӑ. 2019 ҫулта вӑл вӑтамран 4,7 процентпа танлашнӑ пулнӑ. Паян 6700 ҫынна ӗҫсӗр тесе шута илнӗ. Ҫакӑ виҫӗ эрне каяллахинчен 466 ҫын сахалтарах. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа Чӑваш Енре 21 пӗр ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Вӗсенчен 305-шӗ сусӑрсем. Центрта паян 17 пин ытла ваканси, ытларах ҫӗвӗҫсем кирлӗ, 500 вырӑн таранах. Ӗҫпе тивӗҫтерес тӗлӗшпе патшалӑх шайӗнче тӗрлӗрен пуҫару тӑваҫҫӗ. Пирӗн средней профессиллӗ образовани енӗпе ӗҫлекен предприятисен лицензине усӑ курса, ҫак центр занятийӗсен укҫине усӑ курса предприятисен площади ҫинче вӗренӳ ӗҫне йӗркелесси. Ҫавӑн пек йӗркеленӗ май эпир ӗнтӗ чӑн малтанах ҫынсене кӗске вӑхӑт хушшинче паянхи ҫӗнӗ технологисемпе ӗҫлеме вӗрентетпӗр. Укҫана тата лайӑхрах усӑ куратпӑр. Унсӑр пуҫне кӗске вӑхӑтра эпир предприятисене те ҫынсемпе тивӗҫтеретпӗр, ҫынсене те ҫӗнӗ професси паратпӑр тата вӗсене ҫӳллӗ шайри специалист тума пулӑшатпӑр. Ман шутпа, енчен те эпир ҫак ӗҫсене те ҫавӑн пек мала йӗркене кӗртсе пырсассӑн, эпир ҫывӑх вӑхӑтра виҫҫӗмӗш квартал вӗҫнелле президент лартнӑ тӗллеве пурнӑҫа кӗртсе пӗтерес тесе май пур пирӗн. Ҫуллахи тапхӑрта вӗрентӳ ҫурчӗсем ача-пӑча янравӗ вырӑнне аслисен сассипе тата юсав хатӗрӗсен шавӗпе тулаҫҫӗ. 11 ача сачӗ, 7 шкул тата 2 лагерь. Чӑваш Ен тӗп хулинчи 50% таран е ытларах та юхӑннӑ 20 вӗренӳ ҫуртне халӗ тӗпрен юсаҫҫӗ. Ӗҫсене пурнӑҫлама тӗрлӗ хыснаран 770 миллион тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Аса илтеретпӗр, Олег Николаев республикӑри кивӗ пӗлӳ ҫурчӗсене 5 ҫулта пӗтӗмпех юсаса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Шупашкарти 31-мӗш шкула 55 ҫул каяллах ҫӗкленӗ. Унтанпа кунта тӗплӗ юсав ирттермен, вак ӗҫсене кӑна пурнӑҫланӑ. Тӗрӗслев ҫуртӑн 60 ытла проценчӗ юхӑннине кӑтартнӑ. Чӑнах та кивӗ шкулта вӗреннӗ чухне пирӗн чылай чухне чӳречесем хупӑнман, ҫӗмрӗк, кантӑкӗсем ванчӑк пулнипе ачасем шӑнса ларатчӗҫ. Ӑшӑ паракан батарейӑсем те вӗсем хӑш чухне ҫурӑлса та каяҫҫӗ. Ну, чи кирли тата пирӗн доскисем те, стенисем те ҫурӑк-ҫарӑкчӗ. Вӗренме чӑнах та урок вӑхӑтӗнчех ҫӳлтен штукатурка япалисем анса ӳкетчӗҫ парта ҫине. Любовь Ефимова кашни вӗренӳ ҫулӗнче ачасене паха та тарӑн пӗлӳ панипе пӗрлех хӑрушсӑрлӑх пирки те яланах асра тытмаллине каланӑ. Ку шкулта унӑн хӗрӗ вӗренет. Вӑл 4-мӗш класс пӗтернӗ. Тӗпренчӗк мӗнле условисенче вӗренни мана питӗ пӑшӑрхантарать. Ӑҫта ӑс-тӑна пуянлатни пӗлӳ шайӗ ҫинче те палӑрать, тет Любовь Александровна. Ҫак тӗллевпех вӑл ӗҫсем мӗнле пынине тӗрӗслеме килнӗ. Ҫак кӗске вӑхӑта шута илсе вӗсем нумай ӗҫ турӗҫ тесе шутлатпӑр эпир ашшӗ-амӑшӗсем. Мӗншӗн тесен вӗсем ир пуҫласа каҫчен пӗр чарӑнмасӑр пахалӑхӗ пире тивӗҫтерет. Пӗтӗмӗшле пахалӑхӗ пирки ӗҫ пӗтсен калама пултаратпӑр. Подрядчик сӑмахӗпе ӗҫсен ҫуррине пурнӑҫланӑ. Тӑрӑ улӑштарнӑ, шыв тытӑмне, ӑшӑ пӑрӑхӗсене ҫӗнетнӗ, ҫӗнӗ электропралуксене туртнӑ. Халӗ шалти ӗҫсене тӑваҫҫӗ. Ҫурта юсанипе пӗрлех шкул тавралӑхне те хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Кунта мини-футбол выляма стадион хута яма палӑртаҫҫӗ. Контрактпа килӗшӳллӗн ӗҫсене чӳк уйӑхӗн 1-мӗшӗччен вӗҫлемелле. Ҫавӑнпах ӗнтӗ 2-мӗш класран пуҫласа 8-мӗш класа каякан ачасем 1-мӗш чӗрӗкре дистанци мелӗпе вӗренӗҫ. Ыттисем хӑнӑхнӑ майпах пӗлӳ пухӗҫ. Эпӗ халӗ картиш командинче. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче Шупашкар урамӗсенче ҫакӑн пек ятпа ятарлӑ акци иртет. Коопераци техникумӗн студенчӗн Данил Ягудинӑн пуҫарӑвне Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти ҫул уҫса панӑ. Ҫамрӑксен хули форумра партин грантне ҫӗнсе илнӗ вӑл. Кашни ҫурт картишӗнче спорт команди пулмалла. Даниил Ягудин хӑйӗн умне ҫакӑн пек тӗллев лартать. Малтанах ӑна каникул вӑхӑтӗнче ачасем урамра усӑсӑр ҫӳрени канӑҫсӑрлантарнӑ. Кун пек усал йӑласемпе ҫыхланасси те часах. Вӗсене спортпа туслаштармалла. Анчах ҫакна ирӗксӗрлесе тума ҫук. Ҫапла эпӗ хамӑр картиш командинче проект ҫуралнӑ та. Регби, футбол, эстафета тата вырӑс вӑйӑ. Даниил ҫак спорт тӗсӗсенчен пуҫлама шутланӑ. Хальлӗхе хулара 5 лапам суйласа илнӗ. Унта тренерсем ачасем валли куллен тренировкӑсем ирттерӗҫ. Анчах вӗсем ӑмӑрту евӗр иртӗҫ. Кашни ӑнӑҫушӑн балл илме пулать. Чи лайӑххисене эпир парнесемпе тивӗҫтеретпӗр тата пурне те хутшӑнакансене эпир мороженое валеҫетпӗр паян. Ачасем питӗ савӑнӑҫлӑ, эпӗ хам пулсан та ҫак мероприятисенче хутшӑнса мороженое илепчӗ. Чылай картишӗнче халӗ спорт лапамӗсем пур. Тренерсем ачасене вӗсемпе тӗрӗс усӑ курма вӗрентеҫҫӗ, вӑйӑ йӗркисене ӑнлантараҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем малашне хӑйсем тӗллӗн те кӗлеткене пиҫӗхтерме пултарӗҫ. Кунта килме питӗ хавас пултӑмӑр. Уҫӑлса ҫӳреме, пӗрле юлташлӑ калаҫма. Спортпа ялан туслӑ ир-каҫ хӑш чухне чупма та ачасемпе пӗрле тухатӑп эп. Халь вӗсем ялта пулнӑ, ытти хуласене тинӗс хӗррине кайса килнӗ. Кунта ачасем пӗрле тепре тӗл пулса пӗр-пӗринпе савӑнаҫҫӗ. Даниил проектне «Ҫамрӑксен хули» форумра палӑртнӑ. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей грант парса хавхалантарнӑ. Пуҫласа 4 эрне ирттерме палӑртнӑ пулин те ӑна малалла та тӑсас шутлӑ. Эрне кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Наталья Мальчикова, Сергей Емельянов. Республикӑри 6 ача-пӑча пултарулӑх шкулӗнче халӗ юсав пырать. Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Октябрьскинчи ӗҫсем тӗлӗшпе йывӑрлӑхсем сиксе тухнӑ. Ҫавӑнпа та унта культура министрӗ Светлана Каликова тӗрӗслевпе ҫитсе килчӗ. Ҫурт-йӗре тултан ӑшӑхлаҫҫӗ, пӳлӗмсене шалтан сӑрлаҫҫӗ. Строительство организацийӗ Октябрьскинчи ӳнер шкулӗнче 2 эрне ытларах ӗҫлет. Контрактпа килӗшӳллӗн палӑртнӑ ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеме шантарать. Анчах хальлӗхе кунта пур ӗҫ тӗлӗшпе те килӗшӳ туман. Калӑпӑр, урайсене сармалла. Темиҫе хутчен те аукцион пирки пӗлтернӗ пулин те унта хутшӑнакан тупӑнман. Ҫакӑ строительство материалӗсем уйрӑмах йывӑҫ питӗ вӑйлӑ хакланнипе ҫыхӑннӑ. Кунта паянхи куна пур ӗҫсем те пуҫланман. Ҫавӑнпа та эпир паян совещани ирттертӗмӗр. Район администрацийӗ вӑхӑтра пӗтерессе шантарса калаҫҫӗ пире. Паянхи кун илсен калӑпӑшпе ӗҫсем япӑхах пымасть. Анчах та аукцион хыҫҫӑн экономи пулнӑ укҫи 2 миллион ытларах паян хуҫасӑр, подрядчиксӑр. Ларура пӗрремӗш аукционра перекетленнӗ укҫа шучӗпе ӗҫсен пирвайхи хакне ӳстерме йышӑнчӗҫ. Паянхи кун тӗлне пӗр паян юлашки кун разыгрывать тата миллионта 300 пинне. Ҫав укҫана вот паян пӗлетпӗр ӗнтӗ пӗр ӗҫ вӗҫленнӗ ҫӗре кам тухнӑ ҫак ӗҫсене тата ытти дополнительнӑй ӗҫсене пурнӑҫлама тесе. Тата унта пирӗн сумма тӑрса юлать тата миллионта 600 пин. Ку укҫапа вентиляци тӑвӗҫ, ӳнер шкулне сусӑрсене кӗме майсем туса парӗҫ. Халь кунта 85 ача пултарулӑхне туптать. Авӑн уйӑхӗн 30-мӗшӗнче вӗсем меллӗ те илемлӗ классенче пӗлӳ пухма пултарӗҫ тесе шантараҫҫӗ район ертӳҫисем. Куславккара пурӑнакансем республика Пуҫлӑхӗ ирттернӗ тӳрӗ лини вӑхӑтӗнче Олег Николаевран пулӑшу ыйтнӑччӗ. Хулари Карл Маркс урамӗнчи 28-мӗш нумай хваттерлӗ ҫуртпа юнашар ача-пӑча лапамӗ кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ. Пӗчӗккисем вылянӑ вӑхӑтра суранланас хӑрушлӑх та пур унта. Лару-тӑрӑва тӗпчеме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Куславккана ҫитсе килчӗ. Сӑмах Татьяна Раевская корреспондента. Пысӑках мар карусель, чуччу тата баскетбол вылямалли вырӑн. Кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ ача-пӑча лапамӗ пулнӑ ку. Чылай ҫул ӗнтӗ ҫакӑн пек картина тӑнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ патне ку ыйтупа тухсан лару-тӑру улшӑннӑ. Халӗ кунта пуш хир. Малашне вара тивӗҫлӗ канурисем валли канмалли вырӑн йӗркелӗҫ. Канлӗ саксемпе сӗтелсем вырнаҫтарӗҫ. Ача-пӑча лапамне вара вырӑнти влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем урӑх ҫӗре, 3 урам хӗресленнӗ вырӑна куҫарса ҫӗнӗрен тума йышӑннӑ. Куславккасене пӑшӑрхантаракан ыйту тата та пур. Хулари 3-мӗш шкулти юсав ӗҫӗсем 2 эрне каярах юлса пыраҫҫӗ. Подрядчик ҫурла уйӑхӗн 25-мӗшӗ тӗлне хӑй ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлама шантарать пулин те ку иккӗленӳллӗ. Подрядчик ӗҫе тӗплӗн туса пыманнипе эпир ӗҫе 2 эрне каярах юлса туса пыратпӑр. Паянхи куна эпир пӗтӗмӗшле юсав ӗҫне 30% туса ирттернӗ тесе шутлатпӑр. Сентябрӗн 1-мӗш валли ӗҫе эпир пӗтермесен те пултаратпӑр. Куславккари 3-мӗш шкулта 800 ача пӗлӳ пухать. Енчен те ӗҫсене вӑхӑтра вӗҫлеймесен вӗренӳ ҫулне 2-мӗшпе 11-мӗш классен дистанци мелӗпе пуҫламалла пулӗ. 1-мӗш классен вара парта хушшине авӑн уйӑхӗн ҫурринче ҫеҫ ларма май килӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фаткуллин, Юрий Марков. Ҫитес 3 ҫулта Чӑваш Енре нумай хваттерлӗ 606 ҫурта 3 миллиард та 568 миллион тенкӗлӗх юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Вӗсенче 93 пин ытла ҫын пурӑнать. Ҫак укҫан тӗп юсавшӑн пуҫтаракан пӗрлехи фондран пулӗ. Елчӗк, Улатӑр, Хӗрлӗ Чутай районӗсенче пурӑнакансем тӗп юсавшӑн вӑхӑтра тӳлесе пыраҫҫӗ. Комсомольскипе Патӑрьел тӑрӑхӗнче тӗпленнисем вара укҫа хывма васкамаҫҫӗ-мӗн. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне тӗп юсав парӑмӗ 675 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Республикӑра пурӑнакансен 92 проценчӗ тӗп юсавшӑн вӑхӑтра тӳлесе пырать. Ҫулсеренех фонда хывнӑ укҫана кивелнӗ электропралуксене, юрӑхсӑра тухнӑ канализаци пӑрӑхӗсене, ҫурт тӑррисене, лифтсене ҫӗнетме яраҫҫӗ. Ҫапла кӑҫал нумай хваттерлӗ 210 ҫуртра юсав ӗҫӗсем ирттерме палӑртнӑ. Вӗсенче 30 000 ытла ҫын пурӑнать. Ку тӗллевпе фонд 1 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Аукционра ҫӗнтернӗ подряд организацийӗсемпе хальлӗхе 84 нумай хваттерлӗ ҫурта юсаса ҫӗнетме килӗшӳ ҫирӗплетнӗ. Палӑртнӑ ӗҫсене пуҫӑннӑ, ҫурла уйӑхӗн 30-мӗшӗ тӗлне пӗтӗмпех вӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Хальлӗхе виҫӗ ҫуртра ӗҫсем вӗҫленнӗ. 99 нумай хваттерлӗ ҫурт тӗлӗшӗпе тепӗр хут аукцион ирттерме йышӑннӑ. Строительство материалӗсен хакӗсем ӳссе кайнипе строительство организацийӗсем аукционсене хутшӑнма васкамаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫак сӑлтавпах подряд организацийӗсем хӑйсем ҫине илнӗ тивӗҫе пурнӑҫлаймаҫҫӗ. Ҫакнашкал лару-тӑру паян Раҫҫейӗн ытти регионӗсенче те тӗл пулать. Ҫавна май нумай хваттерлӗ ҫуртсене юсаса ҫӗнетес енӗпе кӑлтӑксем сиксе тухма пултараҫҫӗ. Раҫҫей строительство министерстви ятарлӑ проект хатӗрленӗ ӗнтӗ. Унпа килӗшӳллӗн регионти операторсем тӗп юсав ӗҫӗсемшӗн килӗшӳ ҫирӗплетнӗ чухне хаксене 25 процента яхӑн ӳстерме пултараҫҫӗ. Регионти ӗҫ-хӗле тимлекен центра республикӑра пурӑнакансем тӑтӑшах хӑйсен нуши ҫинчен ҫырса пӗлтереҫҫӗ. Наци телекуравӗн ӗҫченӗсем тӑрӑшнипе Шупашкарти граждан урамӗнче 80-мӗш ҫурт тӑррин шӑпи те халӗ уҫӑмланчӗ. Кӗҫех унта юсав ӗҫӗсем пуҫланмалла. Тепӗр хут. Ҫак эрнере пирӗн эфирта каласа кӑтартнӑ хыҫҫӑн тепӗр кунах тӗп юсав ӗҫӗсем ирттерекен пӗрлехи фондра тӑрӑшакансем ҫитрӗҫ унта. Шыв кӳлленчӗкӗсем юр пухӑнса ларнипе кунта хӗлле питӗ чӑрмавлӑ пуласси пирки халӗ пурте пӗлеҫҫӗ. Йӗркене пӑсса ҫемҫе виткӗче тӗрӗс мар сарнине тата ытти ҫитменлӗхе подряд организацийӗ йышӑнать. Васкавлӑ турӑмӑр ҫав ку ӗҫе, ҫиелтен пулса тухрӗ, кӗҫех юсава ҫӗнӗрен пуҫӑнатпӑр, тесе шантараҫҫӗ вӗсем. Кирлӗ хутсем те, строительство материалӗсем те йӑлтах пур иккен. Йӗркепе килӗшӳллӗн кунти юсав хыҫҫӑн ҫулталӑк хушшинче ҫитменлӗхсем тупӑнсан подрядчикӑн чӑрмавсене хӑй шучӗпе пӗтермелле. Кӑҫалхи авӑн уйӑхӗн 19-мӗшӗнче ҫӗршывра суйлав. Раҫҫей Патшалӑх Думин тата Чӑваш Ен Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене палӑртатпӑр. Сасӑлава хатӗрленес тапхӑр тахҫанах пуҫланнӑ ӗнтӗ. Ҫак эрнере тӗрлӗ политика партийӗсем хӑй тӗллӗн суйлава хутшӑнакан кандидатсем кирлӗ хутсене тӗп суйлав комиссине илсе ҫитерчӗҫ. Патшалӑх Канашӗн 7-мӗш суйлавне хутшӑнакан кандидатсен йышне Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн регионти уйрӑмӗ конференци ирттерсе палӑртрӗ. Унта лекнисем пурте суйлавӑн пӗр тапхӑрне парӑнтарнӑ ӗнтӗ. Партин малтанхи сасӑлавне кашни 5-мӗш суйлавҫӑ хутшӑннӑ. Унта ҫӗнтернисем партин ушкӑнне лекнӗ те. Вӗсем пурте тӗрлӗ тытӑмра тӑрӑшакан, хӑйсен ӗҫӗнче пуян опыт пухнӑ ӑстасем. Вӗренӳпе медицина учрежденийӗсенче, промышленность предприятийӗсенче ӗҫлекенсем, усламҫӑсем, общество хастарӗсем тата ыттисем те. Йышӑн пирвайхи йӗркисенче Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов, Федерацин травматологи, ортопеди тата эндопротезировани центрӗн тӗп тухтӑрӗ Николай Николаев, Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партин регионти уйрӑмӗн секретарӗн ҫумӗ Николай Владимиров. Халӗ парти программа хатӗрлессипе тимлет, ӑна халӑхран килнӗ сӗнӳсемпе тата ыйтусемпе йӗркелӗҫ. Хальлӗхе ҫынсенчен 80 ҫыру йышӑннӑ та. Социаллӑ тӗрӗслӗхшӗн кӗрешекен пенсионерсен партийӗ те кандидатсен йышне ҫирӗплетме Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссине документсем тӑратрӗ. Пӗрлехи суйлав округӗпе парти 58 кандидата тӑратать. Пӗр мандатлӑ суйлав округӗпе 22 пайташа кӗртнӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗн мандачӗшӗн те кӗрешес шутлӑ парти хастарӗсем. Канашри пӗр мандатлӑ 37-мӗш суйлав округӗпе партин регионти уйрӑмӗн председателӗ Николай Степанов тупӑшӗ. Шупашкарти пӗр мандатлӑ 38-мӗш суйлав округӗнче партин юрисчӗ Станислав Песин сасӑсем пухӗ. Хӑш-пӗр партисем суйлав умӗн хастарланаҫҫӗ пулсан, теприсем вара кулленхи ӗҫсемпе палӑрса тӑраҫҫӗ. Сыватмӑшсене ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе тивӗҫтересси, ҫулсене юсасси, шалу укҫине ӳстересси, тавралӑха хӑтлӑх кӗртесси тата ытти нумай ыйту. Ӑҫта мӗнле ҫитменлӗхсем пур? Хӑш тытӑма улшӑнусем кӗртмелле? Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей ҫӗршывра пурӑнакансен сӗнӗвӗсене пуҫтарать. Ку парти ҫӗршыври чи пысӑк йышли кӑна мар, вӑл уҫӑ тата яваплӑ пулнипе те уйрӑлса тӑрать. Суйлава хутшӑнакан кандидатсене малтанах халӑх палӑртрӗ. Сывлӑх сыхлавне, ял-хулана аталантарасси, спорт лапамӗсем тӑвасси, экономикӑна ҫӗнӗ варкӑш кӗртесси тата ытти те. Пӗрлӗхлӗ Раҫҫейӗн ҫӗнӗ проекчӗсем нумай енлӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртесси парти пайташӗсене кӑна мар, пӗтӗм халӑхӑн пӗрлехи тӗллевӗ. Ҫавна май ҫитес пилӗкҫуллӑх валли программа хатӗрлес ӗҫе те регионта пурӑнакансене явӑҫтараҫҫӗ. Вӗсен сӗнӗвӗсене пуҫтараҫҫӗ. Шӑпах ку тӗллевпе ятарлӑ НР тпӑнчӑ е Р пӑнчӑ ру сайт ӗҫлесе кайнӑ та. Хальлӗхе 250 000 ҫынран 100 пине яхӑн сӗнӳ килнӗ. Сӗнӳсене ярса париччен маларах партин ҫынсене йышӑнакан вырӑнсене ҫитсе анкета ҫырмалла. Сайтра регистрациленмелле. Ҫурла уйӑхӗн ҫурри тӗлне мӗнпур сӗнӗве пуҫтарса ку е вӑл тытӑмри специалистсемпе сӳтсе явӗҫ. Программӑна тӗпӗ-йӗрӗпе хатӗрлесе ҫитерсен августӑн 21-мӗшӗнче Мускавра Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей партийӗн пухӑвӗнче йышӑнмалла. Чӑваш Республикин тӗп суйлав комиссийӗнче вара ҫак кунсенче халӑх чӑнах та татӑлмасть. Патшалӑх Канашӗн суйлавне хутшӑнакан кандидатсенчен Россия Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗсен мандачӗшӗн кӗрешес текенсенчен кирлӗ хутсем йышӑнаҫҫӗ терӗмӗр. Тӗп суйлав комиссине Тӗрӗслӗх Раҫҫей партин регионти уйрӑмӗн хастарӗсем те ҫитрӗҫ. Унччен маларах вӗсем ятарлӑ конференци ирттерсе депутата суйланма тивӗҫлӗ кандидатсене палӑртнӑччӗ. Пӗрлехи суйлав округӗпе парти 56 кандидата тӑратать. Списокӑн пирвайхи йӗркисенче Россия Федерацийӗн Патшалӑх Думин депутачӗ Игорь Моляков, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗнче «Справедливая Россия» фракци ертӳҫи Сергей Семенов тата Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн пулӑшуҫи Владислав Солдатов. Пӗр мандатлӑ суйлав округӗнче парти хӑйӗн 22 пайташне кандидата сӗннӗ. Аса илтерем, ҫӗнелнӗ йыш кӑҫал суйлава пӗрремӗш хут «Справедливая Россия. Патриоты за правду» ятпа хутшӑнать. Паянхи кун эпир кунта пӗр командӑпа пурте пӗрле ҫак пулас суйлав кунне хутшӑнма шутларӑмӑр. Пирӗн ҫӗнӗ командӑра паян ҫӗнӗ ҫынсем. Вӗсене пурте Чӑваш Республикинчи халӑх питӗ лайӑх пӗлет. Ҫавӑнпа пирӗн пӗр это какие пурте пӗрле пуҫтарӑнса ҫав ҫывӑх суйлав кунӗнче кунпа хамӑр пӗрле кайса вӗсемпе пӗрле это какие ҫӗнтерме шут тытатпӑр. Ҫапла вӑхӑт шӑвать. Нумай политика партийӗ Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ 7-мӗш суйлавне хутшӑнма кирлӗ хутсене тӗп суйлав комиссине ҫитерчӗ те ӗнтӗ. Ку эрнере унта ҫавӑн пекех ЛДПР кӑйкӑрӗсем тата халиччен парламент йышне кӗреймен темиҫе парти хастарӗсем те пулчӗҫ. Паянхи куна тӑхӑр политика партийӗ суйлава хутшӑнчӗ. Ытти партисем те хутшӑнма пултараҫҫӗ-ха. Утӑ уйӑхӗн 30-мӗшчен эпир документсене йышӑнма пултаратпӑр суйлава хутшӑнас текенсенчен. Канаш хулинче руль умӗнче ларса пыракан арҫынна сӑпса сӑхнӑ. Ҫав вӑхӑтрах ун сывлӑш ҫулӗсем пӳлӗнме пуҫланӑ. Автомашина вӑл вӑхӑтра чарма ӗлкӗрнӗ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем ҫитсенех реанимаци ирттернӗ. Тухтӑрсем юлашки вӑхӑтра вӗлле хурчӗсенчен шар курнисем нумайланнине палӑртаҫҫӗ. Сыватмӑшсене пулӑшу ыйтса килекенсем те чылай. Ӗҫчен вӗлле хурчӗсем ҫуллахи вӑхӑтра сиплӗ те тутлӑ ҫимӗҫ панипе пӗрлех сиен кӳме те пултараҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсем ҫине-ҫинех вӗсенчен шар курнисене пулӑшма ҫула тухаҫҫӗ. Марина Михайлова мӑшӑрӗ 30 ҫула яхӑн хурт-хӑмӑр ӗрчетет. Вӗлле пӳрнерен пӗртен-пӗрре сӑхни те хӗрарӑма шар кӑтартнӑ. Все тело. Ноги опухли, руки опухли. Пӗтӗм кӗлетке, урасем шыҫӑнса кайрӗҫ, вӗрилентерсе килчӗ. Аса та илес килмест, ҫав тери япӑх пулчӗ. Ҫапла 5 кунлӑх сыватмӑша лекрӗ. Аллергипе аптракансен вӗлле хурчӗ пур ҫӗрте уйрӑмах сыхӑ пулмалла. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх уйрӑмах тутана, чӗлхене, мӑя вӗлле хурчӗ сӑхни хӑрушӑ. Кун пек чухне сывлӑш ҫулӗсем пӳлӗнсе ларма пултараҫҫӗ. Енчен те вӗлле хурчӗ е сӑпса сӑхсассӑн мӗн тумалла-ха? Ҫак сӑхнӑ вырӑнта сӑнӗ юлнӑ пулсассӑн ҫавна майӗпен кӑларма тӑрӑшмалла, кайран сивӗ компресс тума тӑрӑшмалла е ал айӗнче йод е зеленка пулсассӑн ҫавӑнпа сӗрсе хумалла. Хӑш-пӗр ҫынсен ҫак аллерги реакцийӗ хӑвӑрт пулса анафилактический шок патне илсе пулма пултарать. Ҫын хӑвӑрт давленине чакарса лартма пултарать, пуҫ ыратать, тӑнне ҫухатма пултарать. Ҫакӑн пек ылмашӑнса пынине курсассӑн хӑвӑрт васкавлӑ пулӑшу чӗнме тӑрӑшмалла. Ҫав вӑхӑтрах пыл хурчӗн наркӑмӑшӗ сиплӗ те пулма пултарать. Вӑл микроэлементсемпе пуян, ҫавӑнпа та иммунитетшӑн усӑллӑ. Ку сиплев пурне те юрӑхлӑ пулмасан та нимӗҫ ӑсчахӗсем асӑннӑ наркӑмӑш кӑшӑллӑ вируспа та кӗрешме пулӑшать теҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен вӗллесем лӑпкӑ хурт-кӑпшанкӑ шутланаҫҫӗ, сӑлтавсӑр ҫынна тапӑнмаҫҫӗ. Мӗнле асӑрханма пулать? Вӗсене вӗҫне курсан пирӗн алӑсемпе ҫапкаланмалла мар, сотовый телефонсен сигналӗсенчен хӑраҫҫӗ тоже, тапӑнма пултараҫҫӗ. Тата духи сапса питӗ ҫавӑн пек шӑршине туйса тапӑнма та пултараҫҫӗ. Вӗсем таса чӗрчунсем, ҫавӑнпа та пирӗн сыхланмалла. Ҫавӑн пекех манса каймалла мар, ытла нумай ӗҫне ҫав шӑршипе те тапӑнма пултараҫҫӗ. Хӑвӑр тавра вӗҫекен хурта е сӑпсана вӗлерни те вырӑнсӑр. Кун пек чухне унӑн наркӑмӑш хутаҫҫи ҫурӑлма пултарать. Ун шӑрши вара таврари хуртсене хӑрушлӑх пирки систерет. Ҫапла ыттисем вӗҫсе килсе тапӑнма пултараҫҫӗ. Хамӑрӑн кӑларӑмсенче тискер чӗрчунсем ял-хула еннелле туртӑнни пирки эпир пӗрре мар каласа панӑччӗ. Пӑшисем ҫул тӑрӑх чупса ҫӳреҫҫӗ, хир сыснисем ача-пӑча лапамӗсем патӗнче ҫӳреҫҫӗ тата ытти те. Елчӗк тӑрӑхӗнче вара урам тӑрӑх тилӗсем яркаҫҫӗ. Сӑлтавӗсем пирки Алина Сусметова корреспондент каласа кӑтартать. Хӗрле хӗрлемес, хир чӑххине хӗрхенмест. Хиртине ҫеҫ мар, килтине те тустарать. Аслӑ Елчӗк ял халӑхӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫулсерен тилӗсем урам тӑрӑх чупаҫҫӗ. Хӗлле сахалтарах, ҫак тапхӑрта вара йышланаҫҫӗ. Хӗрлемес чӗрчунтан ҫак таранччен пӗр урамра ҫеҫ ултӑ хуҫалӑх шар курнӑ. Хур-кӑвакал, чӑх-чӗп. Тилӗсем вӗсене е сӗтӗрсе каяҫҫӗ, е пӑвса пӑрахаҫҫӗ. Елчӗк районӗнче тискер чӗрчунсем ялалла ан туртӑнччӑр тесе ӗҫлеҫҫӗ пулин те ҫак ыйту ҫивӗч тӑрать. Елчӗк районӗнче халӑх пурӑнакан 53 граждан пухӑвӗнче килӗсене ӗрчетес мар тесе ӑнлантару ӗҫӗ ирттернӗ. Ҫынсене 613 памятка панӑ. Районти ҫӳп-ҫап пухма Куба йышши 142 контейнерный площадка йӗркеленӗ. Выльӑх-чӗрлӗх чирӗсемпе кӗрешекен районти станцине уртаракан чиртен асӑрхаттарас тесе тискер чӗрчунсем валли 900 доза вакцина илсе килнӗ. Паянхи куна Елчӗк район администрацине нимӗнле ҫӑхав та килмен. Темле сыхлансан та тилӗсем ҫынсем патне тухнине юлашки вӑхӑтра час-час илтме пулать. Утӑ уйӑхӗн 6-мӗшӗнче Етӗрнере ирхине 9 сехет иртсен хӗрарӑм урама ҫӳп-ҫап кӑма тухать. Контейнерсем патӗнче ӑна тилӗ ҫыртса илет. Шар курнӑскер тӳрех тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтать. Ҫавӑ киле охотниксемпе пӗрле сеть лартса тытрӑмӑр. Тытнӑ хыҫҫӑн киле вӗлертӗмӗр те республикӑри ветеринари лабораторине ӑсатрӑмӑр. Унта пире диагноз урнӑ чир тесе пӗлтерчӗҫ. Вара республика хуҫи Ядрин хула тӑрӑхӗ поселенинче карантин объявить турӗ. Халь ӗнтӗ эпир комплексный план туса ирттертӗмӗр. Халь ҫав комплексный планра мӗн ҫырнӑ, ҫав япаласемпе тӑватпӑр, ҫав япаласемпе ӗҫлетпӗр. Если пурте лайӑх пулсан, ҫак карантин пирӗн 7 сентябрьте хупӑнать. Тилӗсем сиенлӗ витӗм кӳрессинчен хӑтӑлма пулать. Вӗсем яла ан иленччӗр тесен ҫак йӗркене ҫеҫ пӑхӑнмалла. Ҫӳп-ҫапа хупӑллӑ контейнерсенче тытмалла. Урамра картишӗнче выльӑх апачӗ хӑвармалла мар. Килти чӗрчунсене уйрӑм пӳлӗмсене хупмалла. Шкул ачисене ӳстерекен ҫемьесем хушма тӳлев илме кирлӗ хутсем ҫыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ умӗн 10 пиншер тенкӗ парасси пирки Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин пӗлтернӗччӗ. Республикӑра ҫак укҫана 176 пин ача илме пултарӗ. Кун пирки ыйтса ҫырнӑ хутсене пенси фондне чӳк уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ҫитермелле. Анчах чылайӑшӗн ҫакна тумалла та пулмӗ. Пенси фончӗ хутсене малтан пособи пама тӑратнӑ информацие шута илсе йӗркелӗ. Тӳлев пирки хыпар патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗ урлӑ килӗ. Унта хисепсем тӗрӗс пулнине ҫирӗплетмелле ҫеҫ. Тӑкаксем шӑпах шкул умӗн нумаййине шута илсе тӳлеве ҫурла уйӑхӗн 16-мӗшӗнчен куҫарса пама пуҫлӗҫ. Ку укҫана ултӑ ҫултан пуҫласа 18 ҫулти ачасене параҫҫӗ. Ҫапах та улттӑри ачан ҫуралнӑ кунӗ авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен каярах пулмалла мар. 18 ҫула ҫитмен ача шкулта мар, колледжра е училищӗра вӗренет пулсан ӑна та ку пулӑшу тивӗҫӗ. Сусӑр ачасем вара шкулта вӗренеҫҫӗ пулсан 23 ҫула ҫитиччен илме пултарӗҫ ӑна. Кунта ҫемье тупӑшне те шута илмӗҫ, укҫапа мӗнле усӑ курнине те пӗлтермелле пулмӗ. Ҫу кунӗсенче ачасемпе ҫыхӑннӑ пӑтӑрмахсен шучӗ яланах ӳссе пырать. Утӑ уйӑхӗнче аварисенче шар курнӑ ачасен йышӗ палӑрмаллах ӳсрӗ. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, инкек пирки кашни кун хыпар килсе тӑрать. Чылай тӗслӗхре куншӑн аслисем яваплӑ. Машинӑпа пыракан ют ҫынсем кӑна мар, пӗчӗкскершӗн яваплӑ ҫынсем чи ҫывӑххисемех, ашшӗ-амӑшӗ те. Шӑпах вӗсем те перекетлес тесе-ши, те ытти сӑлтава пула ывӑл-хӗрне транспортра ятарлӑ ларкӑчсӑр илсе ҫӳреҫҫӗ. Е хӑйсем ҫул ҫӳрев йӗркине пӑсса пӗчӗкскерсене япӑх тӗслӗх кӑтартаҫҫӗ. Виҫӗ ача шар курнӑ. Пӗри виҫҫӗри реанимацире, тепри тӑхӑр ҫулти больницӑра сипленет. Виҫҫӗмӗшӗн ҫиччӗрин ҫӑмӑл сурансем. Ку Йӗпреҫ ҫулӗ ҫинчи авари кӑтартӑвӗ. Иртнӗ эрне вӗҫӗнче «Спектр» машина «Шкода» автомашинӑна хӑваласа ҫитсе ун ҫине кӗрсе кайнӑ. Ачасем шӑпах унта пулнӑ. Вӗсем пурте ятарлӑ ларкӑчра пулнӑ пулин те ку вӗсене инкекрен ҫӑлайман. Халӗ пирӗн реанимаци отделӗнче Йӗпреҫ районӗнче ДТП лекнӗ ача выртать. Вӑл шутсӑр йывӑр хӑйне туять. Спектрӑн 31 ҫулти водителӗ ӳсӗр пулни паллӑ. Вӑл Йӗпреҫ район ҫынни, Мускава ӗҫлеме ҫӳренӗ. Пӗлтӗр ӑна хӑвӑртлӑха ӳстернӗшӗн тата светофорӑн хӗрлӗ ҫутипе кайнӑшӑн 5 хутчен штрафланӑ пулнӑ. Тепӗр тӗслӗхре телее техникӑсӑр пуҫне никам та шар курман. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсен хушӑвӗпе чарӑнман машинӑна 4 экипажӑн хӑвалама тивнӗ. Транспорт светофорӑн хӗрлӗ ҫутипе юраман ҫӗртен кайнӑ, ҫул бордюрне аркатнӑ. Машинӑна чарсан та водитель тарма хӑтланнӑ. Руль умӗнче 17 ҫулти арҫын ача пулнӑ. Ҫул-йӗр правилисене ачаран вӗрентеҫҫӗ пулин те шӑпах вӗсене уяманни инкек патне илсе ҫитерет. Ҫул ҫӳрев инспекторӗсене ҫакӑ йӗркене тата та ытларах вӗрентмеллине ҫеҫ аса илтерет. Ҫак тӗллевпе вӗсем ача сачӗсене, лагерьсене ҫитеҫҫӗ. Валентин Калсанов аслӑ инспектор Шупашкарти 83-мӗш ача садне ҫӳрекенсене кӗнекере ҫырнӑ йӗркене вӗрентнипе ҫеҫ ҫырлахмасть. Каҫӑ патне ҫитсен телефона кӗсьене чикмеллине, сунчӑка е карттус кӑсӑрукне ҫӳлерех ҫӗклемеллине аса илтерет. Картишӗнче вылянӑ чухне вара тӗмсен хушшинчен чупса тухмалла маррине, пытанмалла вылянӑ чух чарӑннӑ транспорт хыҫне пытанмалла маррине ӑнлантарать. Сӑмах май, 83-мӗш ача садӗнче «Светофорик» ушкӑн ӗҫлет. Пӗчӗкскерсем куллен велосипедпа мӗнле ярӑнмаллине, ҫул урлӑ ӑҫтан каҫмаллине аса илеҫҫӗ. Ҫуллахи каникул вӑхӑтӗнче ача-пӑча травматологӗсен нихҫанхинчен ӗҫ нумай. Ҫӳллӗшӗнчен ӳкеҫҫӗ-и, ҫул ҫине тухса каяҫҫӗ-и, мӗн пур тӗслӗхре чи малтанах вӗсене аслисем пӑхса ҫитереймен. Эрне хушшинче пирӗн больницӑна 20-20-рен нумайрах ача автоаварисене лексен, машина айне лексен, тӗрӗс мар ҫул каҫнӑскерсем илсе килеҫҫӗ. Ачасем хушшинче самайтарах вӗсем хӑйсем итлеменнипе, ҫул кирлӗ мар ҫӗрте каҫнипе, велосипедпа ярнипе хӑйсене суран кӳреҫҫӗ. 83-мӗш ача садӗнчи ҫамрӑк инспекторсем Валентин Геннадьевич аслӑ ӗҫтешӗ сӗннипе паян ашшӗ-амӑшне те вӗрентӗҫ. Ҫул урлӑ каҫнӑ чухне ачана ал лаппинчен мар, чавсинчен тытмаллине каласа парӗҫ. Кун пек чухне вӑл вӗҫерӗнсе чупса каяймӗ. Ҫапла ҫав, ҫул вӑл йӑнӑшсене каҫармасть теҫҫӗ. Ҫакна пурте пӗлетпӗр-ха, анчах темшӗн яланах ӑша хывмастпӑр. Хамӑрӑн сывлӑха, пурлӑха, тепӗр чухне пурнӑҫа та саккуна пӑхӑнмасӑр ҫынсене турттаракансене шанса паратпӑр. Мӗн хистет-ха ҫакна тума? Черетлӗ тӗрӗслеве ҫул ҫӳрев инспекторӗсемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те тухрӗ. Иртнӗ ҫур ҫулта кӑна саккуна пӑсса ҫынсене турттарнӑ 62 тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Каламалла, республикӑри ҫынсене турттаракансенчен ҫурри ытла ҫак ӗҫе саккуна пӑхӑнмасӑр пурнӑҫлать. Общественный транспортпа пит ҫӳремеҫҫӗ. Эпир мӗн чухлӗ вӑрҫатпӑр ӗнтӗ, ҫӳрер автобуспа тесе, вӗсем ҫӳремеҫ. Каятпӑр ӗнтӗ. Чи ларне калатпӑр, юлашки Хормаллинче Тукайра килнӗ ҫӗре ҫук вӗсем попускпа ларса каҫ. Мӗн тесе калаҫҫӗ? Мӗн тума ҫавӑн пек выбиратӑр? А, эпир теҫ, мӗн килет теҫ, ҫампа ларса каппӑр теҫ. Эп калап, ак автобус ҫӳреме пӑрахать, кайран мӗнпе ҫӳретӗр теп. А вӗсем ӑнланмаҫҫӗ нумайӑшӗ ҫавна. Валерий Дюкин 30 ҫул автобуспа ӗҫлет. Саккуна пӑсса турттаракансен йышӗ ӳснишӗн чи малтанах ҫынсем хӑйсем айӑплӑ тет. Вокзалтан мар, ун умӗнче тӑракан ҫӑмӑл машинӑсемпе ларса каяҫҫӗ. Паллах, ку йӳнӗрех, анчах сывлӑхшӑн хӑрушӑрах. Автобус водителӗсем кашни ир медицина тӗрӗслевне тухаҫҫӗ, автобус юсавлӑхне пӑхаҫҫӗ. Саккуна пӑсса ҫӳрекенсем ҫак йӗркене паллах пӑхӑнмаҫҫӗ. Вӗсен урӑх тӗллевсем. Сӑмахран, ҫак тимӗр утпа ҫӳрекен хӗрарӑм пӗрле лараканни паллаканни пулнине ӗнентерет, анчах хӑй унӑн ятне те пӗлмест. Знакомая моя из деревни просто забрала ее. Как зовут, знаете? Просто знакомый. И мне имя-то ее зачем? Тимӗр утра лараканни такси чӗнтӗм тесен водителе саккуна пӑхӑнмасӑр услам тунӑшӑн явап тыттарӗҫ. Анчах вӗсем пурте водителе хӳтӗлеҫҫӗ. Вызвали такси, как обычно. Вы, то есть, вызвали такси? А вот мне водитель говорит, что он подвозит своих друзей. Да. Друзей как зовут, не знает. Да. Я просто брата попросила, а он вызвал уже друга. Турттараканпа ларса ҫӳрекен пӗр шухӑшлӑ пулсан тӗрӗслӗхе тупма йывӑр, пӗлтереҫҫӗ ҫул ҫӳрев инспекторӗсем. Саккуна пӑхӑнмасӑр турттаракансемпе кӑҫал ҫеҫ 400 ытла инкек пулнӑ. Ҫак кӗҫнерни кун ирхине 3 сехетре Красноармейски салинче лавкка тата автобус ҫунса кайнӑ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх, сала администрацийӗ ҫумӗнче ларакан техникӑна шӑпӑрлансем шӑрпӑкпа вылянипе вут хыпса илнӗ. Айӑплисене тупса палӑртнӑ. Мӗн туса ҫӳренӗ-ха ҫамрӑксем ҫӗрӗпе урамра тата мӗншӗн кивӗ автобуссенчен администраци вӑхӑтра хӑтӑлайман? Ыйтусен хуравӗсене Регина Кубайкина корреспондент вырӑна тухса шырарӗ. 3 сехет те 23 минутра пушар тухни ҫинчен ял тӑрӑхӗн администрацийӗн диспетчер службинчен пӗлтернӗ. Шел пулин те, ҫунакан автобусӑн кӑшкарӗ шалтисем ҫунса пӗтнӗ. Ҫитнӗ ҫӗре. Вут-ҫулӑм кантӑксенчен те сирпӗнсе тӑратчӗ. Пушарнӑйсем ҫав кунхине пулӑ сутакан лавкка, автомобиль, унтан автобус сӳнтерме тивнӗ. Унччен маларах иртен-ҫӳрен лавкка таврашӗнче ҫул ҫитмен 3 ҫамрӑка курнӑ. Вӗсем электропралук юсавсӑрлӑхне пула ҫуннӑ лавккан кантӑкӗнчен кӗме пултарнӑ теҫҫӗ. Каярахпа шурӑ хутаҫ йӑтнӑ шкул ачисем кивӗ автобуса васканӑ. Унта вӗсем чипсы ҫисе, пылак шыв ӗҫсе ӗҫсӗр аптранӑ. Пӗри вара кичем пулнипе шӑрпӑк чӗртсе аппаланнӑ иккен. Унтан килӗсене саланнӑ. Халӗ пушар тухнӑ вырӑнта автобус йӗрӗ ҫеҫ юлнӑ. Кивелнӗ техникӑран ял администрацийӗ васкавлӑ хӑтӑлнӑ иккен. Ку автобус вӑл культура енӗпе ҫӳренӗ. 2003 ҫулта кӑларнӑ ӑна, 2020 ҫулта ӑна снимать тунӑ. Вот халь ҫак автобус тухнӑ экспертиза. Шӑпӑрлансем патне кайсан та алӑкӗсене уҫмарӗҫ. Ҫапах кӳршисем пӗр-икӗ сӑмах калама хирӗҫлемерӗҫ. Вӗсем подъезд умӗнче пуҫтарӑнаҫҫӗ обычно. Ачасемпе пӗр миҫе унта пӗр пилӗк ларчӗ калаҫса лараҫҫӗ, пӑртак хытӑрах, иногда замечанисем паратпӑр вӑчӑм пек. Мӗн ҫитменнисене? Ну, шӑрпӑкпа аташнипе ҫак пушар сиксе тухнӑ. Ачисене палӑртнӑ, шыраса тупнӑ, ӗҫлеҫҫӗ вӗсемпе. ПДН та, Госпожнадзор та ӗҫлет. Ашшӗ-амӑшӗ патне те нумай ыйту теҫҫӗ социаллӑ хӳтӗлев ӗҫченӗсем. Мӗн туса ҫӳренӗ ҫамрӑксем ҫӗрӗпе урам тӑрӑх тутлӑ тӗлӗк курса ҫывӑрас вырӑнне. Эрне кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Георгий Кривошеин. Ҫуллахи вӑхӑтра пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Ача-пӑча час-часах килте пӗччен юлать. Уяр ҫанталӑкра вара пӗчӗк ҫулӑм та хӑвӑрт хыпса илме пултарать. Паллах, асӑрханнинчен пахи нимӗнех те ҫук. Анчах кил-ҫуртра тухнӑ пушара вӑхӑтра курни те пӗлтерӗшлӗ. Ҫӑлавҫӑсене чӗнсе пурлӑха сыхласа хӑварас шанӑҫ та пысӑкрах ун пек чухне. Шӑпах ҫулӑм тухнине асӑрхаттарас тӗллевпе ҫӑлавҫӑсем кашни киле пушар тухнине асӑрхаттаракан хатӗр акци ирттереҫҫӗ. Пӳлӗмре тӗтӗм тухсан ҫак пӗчӗк хатӗр кӑшкӑрма пуҫлать. Килте никам та пулмасан та ӑна кӳршӗсем илтсе ҫӑлавҫӑсене чӗнӗҫ. Ҫак хатӗр уйрӑмах ачаллӑ ҫемьесем, ватӑсем тата сусӑрсем пурӑнакан ҫуртсенче кирлӗ. Пӗчӗкскерсем ҫулӑм тухсан пулӑшу ыйтас вырӑнне ытларах чухне пытанса лараҫҫӗ. Сывлӑх енчен хавшаккисем вара килтен тухаймасса пултараҫҫӗ. Асӑрхаттаракан хатӗр вара инкек пирки систерӗ. А кӑҫал 2021 ҫулта пула укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ 152 пинте 600 тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Унпа илнӗ 320 пушар извещателӗ. Ҫав пирӗн тӗллев ҫавна 1 сентябрьтен ҫитсе курмалла ҫак каланӑ ҫемьесене тата уйрӑм пурӑнакан ҫуртсене, ял тӑрӑхӗсене ҫитсе курмалла ҫавсене пирӗн тӳлевсӗр майпа вырнаҫтарса памалла. Каласа хӑварас килет, ҫавӑн пекех ку программа пирӗн ӗҫлет. Тепӗр ҫул та, 2022 ҫулта та ку программа тӑрӑх пирӗн ӗҫ малалла пырӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьесене тата ватӑсене кун йышши хатӗрсене тӳлевсӗрех вырнаҫтарса параҫҫӗ. Апла пулин те ирӗклӗ пушар пӗрлешӗвӗн хастарӗсене пур хваттерте те хапӑл мар. Ҫӑлавҫӑсен пулӑшуҫисем хистемеҫҫӗ, анчах электрохатӗрсемпе тӗрӗс усӑ курмаллине, килтен кайнӑ чухне сӳнтерсе хӑвармаллине аса илтереҫҫӗ. Электрохатӗрсемпе, газ хатӗрӗсемпе усӑ курнӑ чухне питӗ тимлӗ пулӑр тархасшӑн. Кӑмакасене, электропралуксене те сӑнаса тӑма ан манӑр. Ҫавӑн пекех ачасемпе те час-часах калаҫусем ирттерӗр. Вӗсем алхаснипе хӗрлӗ автан алхасать те. Чӑваш Енре пӗлтӗр 900 ытла пушар пулнӑ, 50 ҫын вилнӗ. Вӗсен хушшинче 3 ача. Ҫуртра асӑрхаттаракан хатӗр пулнӑ пулсан, тен, шар курнӑ ҫынсен шучӗ сахалтарах пулӗччӗ. Ҫак юнкун Канаш хулинче синкерлӗ лару-тӑру сиксе тухрӗ. Кӑнтӑр варринче 12 сехет ҫурӑра Раҫҫей гварди тата полици ӗҫченӗсем каяш полигонне хупӑрласа илчӗҫ. Сӑлтавӗ унта мина тупнипе ҫыхӑннӑ-мӗн. Каяш полигонӗ 2016 ҫултанпа ӗҫлемест ӗнтӗ. Кунта халӗ рекультиваци пырать. Шӑпах ҫак ӗҫе тӑвакансем тупнӑ та ҫар хатӗрӗсене. Лапама утса ҫаврӑннӑ чухне вӗсем икӗ иккӗленӳллӗ япала асӑрханӑ. Тӳрех полицие пӗлтернӗ. Чӑваш Ен туризм аталантарассипе тимлекен агентствӑна малашне республикӑри ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурсӑн ҫӗнтерӳҫи Мария Гришина ертсе пырӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пуҫарнӑ конкурс иртнӗ ҫулта пӗрремӗш хут иртрӗ. Финала тухнӑ пилӗк ҫыннӑн тӳрех республикӑри ертӳлӗх кадрсен резервне кӗртнӗ. Ку ӗҫе кӳлӗниччен Мария Гришина Кванториум технопарка ертсе пынӑ. Кунта вӑл индустри паркӗ йӗркелессипе, промышленноҫ тата инноваци аталанӑвӗн программисене пурнӑҫлассипе, ӑслӑлӑх тата педагогика енӗпе ӗҫленӗ. Халӗ вӑл туризм маршручӗсем, программӑсем тӑвассипе, наци брендне аталантарассипе, ӑна анлӑлатассипе тимлӗ. Ертӳҫӗ пулма нихӑҫан та ӗмӗтленмен, тет Мария Гришина. Ӗҫленӗҫемӗн пӗлӳ ҫитменнипе конкурса хутшӑнтӑм. Ӗмӗр пурӑн, ӗмӗр вӗрен теҫҫӗ халӑхра. Эпӗ ҫакна яланах тӗпе хурса пурӑнатӑп, тет ҫӗнӗ ертӳҫӗ. Аса илтеретпӗр, ертӳлӗх ушкӑнӗ конкурса аслӑ пӗлӳллӗ, ертӳҫӗре сахалтан та 3 ҫул ӗҫлекен, 55 ҫул тултарман, судпа айӑпланман пур Раҫҫей гражданинӗ те хутшӑнма пултарать. Чӑваш Ен ялавӗ, Шупашкар гербӗ, республика картти. Шупашкар ҫар карапӗнче ҫак паллӑсем тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ чухнех пулнӑ. Чӑваш Ен тӗп хулинче Шупашкар ҫар карапӗ куракансене йышӑнма пуҫларӗ ӗнтӗ. Пӗрремӗш экскурсире пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Шӑнкӑрав хӑйне хӑй янраса кайсан карап шар курать. Те тӗшмӗш, те чӑнах, ҫапах та моряксем ҫакна ӗмӗртен ӗненнӗ. Шупашкар ҫар карапӗ ҫинчи шӑнкӑрав сасси вара никама та пӑлхантармасть. Вӑл курма килекенсене йыхравлать. Экскурси питӗ килӗшрӗ. Ку корабле эпир давно пӑхатпӑр, давно кӗрсе курасшӑнччӗ. Нумай интересный япаласем пур унта. Не то что ҫамрӑксене, ачасене, даже мана ваттине те питӗ интересно пулчӗ. Карапа 1988 ҫулта Ярославль хулинче туса кӑларнӑ. 1997 ҫулччен вӑл Соболь ятпа ҫӳренӗ. Кайран ӑна Чӑваш Ен тӗп хулин ятне панӑ. Карап 26 ҫул тӑван ҫӗршыва хӳтӗленӗ. Экипаж 1500 ытла Раҫҫей тата ют ҫӗршыв карапне тӗрӗсленӗ. Патшалӑх чиккине пӑсма хӑтланнӑ 150 ытла тӗслӗхе сирнӗ. Ун ҫинче тӗрлӗ ҫулсенче Чӑваш Енри 100-е яхӑн пограничник службӑра тӑнӑ. Кун каҫиччен 2-3 экскурси пулать. Паян 12-ре тапратӑмӑр пӗрремӗш экскурсине, тепри 3-ре тапранать. Ытти кунсенче шутланӑ тӑрӑх 10-ра, 1-ре тата 4-ра экскурсисем пулаҫҫӗ. Балтийскри хурал карапӗ Шупашкара иртнӗ ҫулхи утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнче ҫитнӗ. Ҫарпа тинӗс флочӗ ҫинче ку 12-мӗш музей. Тӗппипе ӑна ҫитес ҫул уҫӗҫ. Унччен вара карап валли ятарлӑ причал тумалла. Шӑрттан, какай шӳрпи, тултармӑш, тӑпӑрчӑпа пӗҫернӗ ҫӑмартапа хатӗрленӗ хуран кукли тата ытти те. Чӑваш апат-ҫимӗҫӗ туристсене илӗртме май парать. Шупашкарти ресторансемпе кафесем гастрономи туризмне аталантарас тӗллевлӗ. Ҫак ӗҫе вӗсем туроператорсемпе пӗрле пурнӑҫласшӑн. Чылайӑшӗ юратакан оливье салата ҫӗнӗлле чӑваш халӑхӗн чи паллӑ та сумлӑ ҫимӗҫӗпе шӑрттанпа пама пулать. Ҫапла халӑх кӑмӑллакан апат-ҫимӗҫе ҫӗнетме пулать теҫҫӗ кафесемпе ресторансен хуҫисем. Чӑваш Енри экономика аталанӑвӗн промышленноҫпа суту-илӳ министерстви йӗркеленӗ тӗлпулӑва гастрономи туризмӗн ыйтӑвне сӳтсе явма Екатеринбургран туризм индустрийӗн пайташӗсем килсе ҫитнӗ. Урал тӑрӑхӗнче те, ытти регионта та туристсене гастрономи тата ял туризмӗпе илӗртме пулать теҫҫӗ вӗсем. Пирӗн несӗлсем мӗн авалтан хатӗрленӗ техӗмлӗ какай шӳрпи те хӑнасен кӑмӑлне кайрӗ. Суп очень вкусный. Яшки питӗ тутлӑ, хӑйне евӗр, суханӗ те вырӑнлӑ. Халиччен кунашкал апата ҫисе курман. Пуҫ-ура яшки, шӑрттан, хуплупа шаркку, хуран кукли, ӗне ырри, тултармӑш, пашалупа икерчӗ, чӑкӑт, ҫӑмах тата ытти те. Ӗмӗрсем хушши аталанса пынӑ чӑваш халӑхӗн апат-ҫимӗҫӗ пуян та тӗрлӗ енлӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн ҫеҫ мар, ун тулашӗнче тӗпленнисемшӗн те кӑсӑклӑ пулмалла. Вӗсенчен чылайӑшне малашне пирӗн республикӑри кафесемпе ресторансенче те курма май килӗ. Апатлану вырӑнӗсен хуҫисем авӑн уйӑхӗн 21-мӗшӗ тӗлне менюсене ҫӗнетме шантарчӗҫ. Шӑпах ун чухне Чӑваш Енре туризм эрни иртет. Мӑсӑльман тӗнне ӗненекенсем ку эрнере чи пысӑк уяв – Курбан-байрам пулчӗ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх ир-ирех мечетсенче пуҫтарӑнчӗҫ вӗсем. Шупашкарти Гладков урамӗнчи Пӑлхар мечетре пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Курбан-байрам ирхи кӗлӗрен пуҫланать. Мечете кайиччен мӑсӑльмансем ҫӑвӑнса тасалаҫҫӗ, ҫӗнӗ ҫи-пуҫ тӑхӑнаҫҫӗ. Ушкӑнпа пӗрле пухӑнса Аллаха мухтаса юрлаҫҫӗ. Кӗлле мӗнпур мечетре ирттереҫҫӗ. Икӗ-виҫӗ кун пыракан Курбан-байрам уявне Ураза-байрам хыҫҫӑн 70 кунтан паллӑ тӑваҫҫӗ. Тутарсемшӗн вӑл чи пысӑк уяв шутланать. Утром с 4 часов мы, у нас был намаз. Ирхи 4 сехетре пирӗн намаз пуҫланчӗ. Пандеми лару-тӑрӑвне шута илсе халӑх йышлах пуҫтарӑнмарӗ. Пӗр 300 ҫын кӑна килчӗ. Кӗлӗ хыҫҫӑн эпир масар ҫине кайса ваттисене асӑнатпӑр, тӑвансемпе тӗл пулатпӑр уявра, парнесем паратпӑр пӗр-пӗрне. Иудеи е Христос тӗнне ӗненекен пурне те хӑна тӑватпӑр ҫак кун. Уяв историйӗ Ибрахим пророк ячӗпе ҫыхӑннӑ. Тӗлӗкӗнче ӑна ывӑлне вӗлерсе Аллаха парне кӳме сӗннӗ. Виҫҫӗмӗш хут ҫак тӗлӗке курсан вӑл ывӑлӗ ҫийӗн ҫӗҫӗ ҫӗкленӗ. Ҫак вӑхӑтра Аллах сассине илтнӗ. Ибрахим, эсӗ хӑвӑн тӗлӗкне пурнӑҫларӑн тенӗ ӑна. Ҫак вӑхӑтра ун умне така тухса тӑнӑ. Унпа Аллаха мухтаса курбан тума хушнӑ та. Ҫак пулӑма асра тытса паян та курбан байрамӗ тӗлне ятарласа така самӑртаҫҫӗ. Тутлӑ плов пӗҫереҫҫӗ, сӗтел хушшине лараҫҫӗ. Пӗр пайне ҫук ҫынсене валеҫсе параҫҫӗ. Курбан байрама ачасем те уявлаҫҫӗ. Килӗрен ҫӳресе уявпа саламлаҫҫӗ, уншӑн вӗсене кучченеҫпе хӑналаҫҫӗ. Ҫапла ҫӳлти хӑватсем ырлӑх кӳнине шанаҫҫӗ. Ҫулсеренех утӑ уйӑхӗн 22-мӗшӗнче тӗнчере пуҫ мимин кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Кӗлеткен чи пӗлтерӗшлӗ пайне тӗпчес енӗпе ӑсчахсем ҫӗр-ҫӗр ҫул тӑрӑшаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫапах та ҫын ӑс-хакӑлне тӗпӗ-йӗрӗпе пӗлсе ҫитерейнӗ тееймӗн. Пирӗн хушӑрах ҫивӗч тӑнпа астуса юлас енӗпе палӑрса тӑракансем пур. Аслисен йышӗнче кӑна мар, шӑпӑрлансем те. Шупашкарта пурӑнакан Лев Грендерский ҫӗршыв шайӗнче тухакан «Лучше всех» телекӑларӑмра хӑйӗн географи пӗлӗвӗпе тӗлӗнтернӗ. Ӑс-тӑна ҫивӗчлетес тесен мӗн тумалла? Мӗнле хӑнӑхтарусем пурнӑҫламалла? Ку эрнере пуҫ мими кунӗ пулнӑ май кун пирки калаҫни шӑпах вырӑнлӑ пулӗ тетпӗр. Как образовалась столица Австралии и как она называется? Канберра. Раньше спорили, спорили, кто хотел стать столицей, Мельбурн или Сидней. Ага. Они спорили, спорили и не дали им столицы, а построили новый город Канберра. Мӗнпур ҫӗршывпа вӗсен тӗп хулин пӗтӗм тинӗспе океан ятне пӗлекен Лев Гренадерский 5 ҫулта чухнех «Лучше всех» кӑларӑм ертӳҫине Максим Галкина та ыттисене те тарӑн шухӑша янӑ. Ӳссен дипломат пулма ӗмӗтленекен арҫын ача 2 ҫулта чухнех автомашинӑсен мӗнпур маркине пӗлнӗ. Унтан ҫул-йӗр паллисене кӗске вӑхӑтра вӗреннӗ. 4 ҫулта чухне вара географипе кӑсӑкланма пуҫланӑ. Мӗнле майпа пӗчӗк ача ҫавӑн чухлӗ япалана астуса юлма пултарать-ха, калама йывӑр. Республикӑри вӑрҫӑ ветеранӗсен госпиталӗнче 2019 ҫултанпа гератри центрӗ ӗҫлет. Кунта ӑс-тӑн тӗлӗшӗнчен аптракан аслӑ ӳсӗмри ҫынсене пулӑшу параҫҫӗ. Вӑл шутра кӑшӑллӑ вируспа чирлесе ирттернисене те. Усал амак пуҫ мимине те сиен кӳрет-мӗн. Медицина ӗҫченӗсем пациентсемпе тӗрлӗ хӑнӑхтарусем пурнӑҫлаҫҫӗ, тест ыйтӑвӗсене хуравлаҫҫӗ тата ытти те. Чи кирли вӑхӑтра тӗрлӗ енлӗ пулӑшу пани теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫав шутра психологи пулӑшӑвӗ те пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ӑс-тӑн ҫивӗчлӗхне упрама та вӗрентеҫҫӗ кунта. Ӑс-тӑна пуянланас пулсассӑн пӗрремӗшӗ лайӑх ҫывӑрмалла. Уҫӑ сывлӑшра нумай ҫӳремелле, сӑвӑсем пӑхмасӑр вӗренмелле, ют чӗлхесене вӗренмелле, зарядка тумалла, тӗрӗс апатланмалла, ытларах витаминлӑ апатсем ҫимелле. Ку йӗркесене тухтӑрсем кӑна мар, ахаль ҫынсем те пӗлеҫҫӗ. Ман шутпа, пуҫ мимине ӗҫлеттерес тесессӗн, ӑс-тӑна пуянлатас тесессӗн ытларах вуламалла. Тавракурӑма анлӑлатма тӑрӑшмалла. Ытларах вулани вӑл, ман шутпа, ҫак енӗпе питӗ пысӑк пулӑшу кӳмелле. Гимнастика тумалла, мӗнсене чечексем лартмалла, кӗнеке вуламалла. Ҫӳретпӗр уҫӑ сывлӑшпа, Атӑл хӗрринче ҫӳретпӗр, унта уҫӑ сывлӑшпа вӑрмансем мӗнче ҫавӑн пек мӗн туса ҫӳретпӗр. Кӗнеке нумай вуламалла. Нумай-нумай кӗнеке вуламалла. Сӗнӳсем вара татах та пур. Ку таранччен ҫӳҫ турине сылтӑм алӑпа тытнӑ пулсан сулахайӗпе тураса пӑхӑр. Шӑл тасатнӑ чухне те ҫаплах тума сӗнеҫҫӗ специалистсем. Ал айне лекнӗ кирек епле япалана та сӑнласа пама тӑрӑшӑр. Пирус туртас, эрех ӗҫес йӑларан хӑтӑлӑр. Ҫак сӗнӳсем тимлӗхе ӳстерме, пуҫ мимине ҫирӗплетме, ҫивӗчрех ӗҫлеттерме пулӑшаҫҫӗ. Вӑхӑт ҫитмесӗр ватӑласран сыхлаҫҫӗ. Ҫӑкӑр пӗрчӗрен пулать тенӗ пек этемӗн ӑс-тӑнӗ те кунсерен пуҫ мимине хывакан пӗлӳрен тата хыпар-хӑнартан пуҫтарӑнса аталанса пырать. Эпир сире кулленех чуна ҫывӑх телекӑларӑмсемпе тата усӑллӑ хыпарсемпе тивӗҫтерме тӑрӑшатпӑр. Пирӗнпех пулӑр. Ҫакӑнпа вара пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Хальлӗхе сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Тепӗр тӗл пулуччен чипер юлӑр.